Ketika kita itu dinafikan oleh orang, ketika kita diremehkan oleh orang, jangan klarifikasi. Jangan dijawab pakai verbal, jangan jawab pakai bahasa. Jawab pakai bukti. Alako jhâ' dus-todus. Alako lambâ' kaulâ, wuh, nompa' sepèda onthel. Ta' pas dhâddhi tokang pidato, sapa sè nyoro, Pak? Jhâ' makè patabâr dâ' sendhâ. La dinah lakèna makè ta' andi'. Ta' andi' nèka belum tanto kaulâ bân sampèyan nèka sengsara. Karena kebahagiaan itu bukan berada di atas mobil mewah. Kebahagiaan itu bukan berada di mobil mewah. Kebahagiaan bukan berada di rumah-rumah mentereng. Tapi bahagia itu sejauh mana dia bisa menerima pemberian Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Napa, ya? الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Secara khusus, sesepuh kita, salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Syamsul Munir, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatih. Sè molja pangasuh Pondhuk Pesantren Al-Mubarak, Kiai Ahmad Baidawi, tor sadhâjâ dulur-dulurèpon, sadhâjâ keluarga besarèpon, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka halal bihalal Jam'iyah Muslimat se-Desa Bagon. Bhender? Sadhisa nèka. Orèng binè' kabbhi. Malar moghâ Jam'iyah Muslimat satu desa panèka terros istiqomah. Malar moghâ konsisten lebur nyarè èlmo. Mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Pon. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, Bapak, Ibu, sè alhamdulillah bisa hadir è ka'dinto, rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dan kaulâ bisa memaksakan diri dalam kondisi yang tidak begitu fit, karena dan kaulâ ghi' buru keluar dari rumah sakit, dalam kondisi sakit, kèng kaulâ bisa memaksakan diri, ghellâ' èstona ampon la ajhân-onjhân polè bâk pelengngen. Kèng alhamdulillah ghi' sehat, du'aaghi dhâr ghi' terrosa sehat. Kaulâ san enga' ka muslimat panèka. Kaulâ èmot tentang masalah pembahasan bahwa orang yang mencari ilmu itu tidak boleh ada rasa malu. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid ka'dinto pernah adhâbu korang langkong saka'dinto, "La yata'allamul ilma mustahyin wala mustakbir." Ta' kèra bisa orèng sè nyarè èlmo rèya mon andi' duwâ' sifat. Todusân, wala mustakbirun, bân polè ta' kèra bisa orèng nyarè èlmo, orèng sè sombong. Dhâddhi orèng nèka mon nyarè èlmo, duwâ' nèka paèlang, todusân pas sombong. Todusân, ta' bisa bergaul bhunten makè neng pondhuk. Jhâ' la todusân. San la ta' bisa bergaul, akhirnya ponapa? Kurang pergaulan. Ta' pernah. San la ta' pernah, ya burung sapondhuk. Bener? Atau yang kedua, mustakbir, sombong. Membawa status sosial dari rumahnya. Engko' rè nyai, engko' rè lora. Ta' bisa. Kenapa? Karena di pondok statusnya sama. Bilâ namong la santrè, ghi santrè. Pas masa' pas lora pas nyambiya pangladhin. Nyai nyambiya haddam polana mondhuk. Apa? Kapan mau mandiri? Sami sareng muslimatan nèka. Muslimatan nèka sè dhisa ka'dinto para rabu. Ka'dinto nèro orèng bâbinè' dâri kelompok Ansor. Ni'man nisa, nisa'ul Ansor. Lam yamna'hunnal haya ayyatafaqqahna fid din. Kata Sayyidatina Aisyah, perempuan terbaik itu adalah kelompok Ansor. Bagaimana kelompok Ansor? Tidak pernah merasa malu, tetap mencari ilmu. Nèka jhâ' la po-seppo ghi' nyarè ilmu. Nèka usiana ampon alhamdulillah, usia udur. Bhender. Ngoronyo la bâdâ. Otang la malolo. Masalah keluarga la possa'. Lemmot pon. Kèng tapè jhâ' rèng abâ' panèka jhâ' pon mon nyarè ilmu. Bânnè pas neng sakejjhâ', sampè' ghu'-lagghu' matè. Mon ghi' ta' matèya palebur nyarè ilmu. Anapa? Karena sè anyama manossa ka'dinto berkembang. Bânnè pas stagnan. Aktif. Nèka manossa. Mangkana lambâ' èpatabâr menawarkan diri malaikat untuk menjadi khalifah di bumi ka'dinto para rabu. Ka'dinto ta' ètarèma bân Allah. Padahal sampai mengajukan diri, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Sampai dâlâ usul, "Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Asè paanoaghin, pabilukaghin. Anu, tokang pidatona la alpo. La ta' patè anu ka angèn. Tako' maso' angèn. Iyâ, pon. Itu kan lebih dini kan, pon. Apakah Engkau, ya Allah, berkehendak akan menciptakan khalifah manusia neng è bhumè kèn? Padahal lakon manossa nèka duwâ'. May yufsidu fiha. Aghâbây sak-rosak neng è bhumè. Bhârâng pa'-teppa' èrosak. Ghunong dhâr-bhendhâr èghujur. Èjhuwâl tembhugghâ. Bhender? Maka mangkèn nèka mon pas sampè' bâdâ lèndhu, lèndhu, lèndhu malolo, karena bhumina la goyang. Anapa? Pakona èjhuwâl. Ju-kaju korowa, ghubet, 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 sampè' matombu aèng, aèng, aèng. Pogher, Pak. Jhuwâl. Bapa'an sè namen, ana'an sè moghâr. Bhender? Sènga' mon bilân nèka mon nèng è Jember nèka mon sè nyamakan nyèyor, pola maghi alonca' dâri sèttong bungka ka bungka, dâri bânnya'an, èngghi. Ghulâ ghi' enga' ghi' kènè'. Neng Jatisari panèka ghun jhâ' bungkan nyèyor, bungkan nyèyor. Mangkèn alhamdulillah. Gundul. Pola maghi kantos nèka kèya pola. Bhender padâ ghi. Karena mon sè nyama ana' nèka bânnè pas ta' langkong, bânnè kènto mau mengembangkan. Ajhuwâl. Ah, lho, bhender. Alhamdulillah. Bâdâ sè ausul, matadâ' itu. Mon jhâ' bekasaran sakonè', ro. Matompes. Bhender, èngghi? Wa yasfikud dima. Manossa ka'dinto, ya Allah, isi. Usul sènèka. Wa yasfikud dima. Manossa ka'dinto tokang maghiliyan dârâ. Atokar, acarok. Bhender. Matè'na orèng la biyasa. Mangkèn bâdâ kasus terbaru. Binèna èpatè'è, mutilasi, pas èjhuwâlâ dhâghingnga. Bâdâ kan? Mata èddhep, bun. Andi' binè, èpatè'è, èca-cacca, pas dhâghing èjhuwâl. Bâdâ sè matè'èn pacarra, èpamaso' ka dâlem koper. Bâdâ. Lu jhâ' rèng binè èpamaso' ka dâlem koper. Empèyan pas ngoca', "Pola nèngghu TikTok malolo empèyan, Gus." Iyâ, mèlè tao perkembangan, ro. Sala, ta' langkong, ta' langkong. Marè nèka bâdâ pelajaran. Sala ka'ènto sè binè' ka'dinto. Marè èkapolong tèdung nèng è kamar. Mangkana ghulâ kan segghut ngoca' mon apidato. Hati-hati, wahai perempuan. Empèyan mon la andi' lakè jhâ' ghi' la alèrèk ka sè laèn. Rèng lakè' rèya bânnya' halun, wa. Aku akan bertanggung. Jhâ' malana polana binè'an nèka. Lakè'an neng-neng, neng-neng. Ghulâ mon mator nga' nèka binèna empèyan lè salamet. Empèyan neng-neng, neng-neng, neng-neng. Mon ghulâ mon ngoca'è lakè'an kan berarti padâ ngoca'è ghulâ kèya. Bahkan ghulâ lakè' kèya. Coba, masa' binè' kok dâ' iyâ. Dhâddhi lakè'an nèka bilâ ngoca' mau bertanggung jawab, mau bertanggung jawab. Arowa hoax. Hoax. Modus. Sallè dinna empèyan lakèna empèyan ta' kèra tanggung jawab ghânèka, tan. Katemmo la èlang. Katemmo bâli ka Kalimantan nèko, wa. Katemmo bâli Sumatera, jân. La èlang. Abâ' la karè apèsa. Dâ' emma', Bas. Mara kok, ghulâ tanya ka empèyan, bhender ta' bhender? Itu lah, malè ghi' dhibi'. Lem-malem, pas WA, sudah tahajud apa belum? Sudah sarapan apa belum? Duh, jhâ' ghun sarapan madâlâ èpènga' orèng. Jalannya, na' tana' la kan ngakan dhibi'. Sudah tahajud belum? Aro sè maènga' ta' toman tahajud, jâ. Aro kèng merrè, ya. Mastè ghi. Sènga', kaulâ mator nga' nèka bukan apa-apa. Bânnè demi sampèyan, lho. Demi ana'na sampèyan. Kenapa? Fa innal irqa dassas. Takhayyaru li nutafikum al-akfa, fa innal irqa dassas. Wahai laki-laki, sampeyan itu kalau mau menitipkan sperma, hati-hati, titipkan pada wanita yang baik-baik, yang penuh takut kepada Allah, yang bisa menjaga harga dirinya. Kenapa? Fa innal irqa dassas. Karena sifat-sifat itu akan turun kepada anak-anaknya. Èsep. Mangkana pas bâdâ nyamana jam'iyah muslimat. Malè èpateppa' tèngkana, malè pas tako' ka Pangèranna. Dengan cara seperti itu, buktèyaghi, makè ana'na sampèyan pas dhâddhi orèng sè saè. Ingat ya, kaulâ mator ka sampèyan, nikmatnya hanya sebentar, tapi akibatnya akan berakibat panjang. Maso'? Maso'. Lè dinah lakèna makè ta' andi'. Ta' andi' nèka belum tanto kaulâ bân sampèyan nèka sengsara. Karena kebahagiaan itu bukan berada di atas mobil mewah. Kebahagiaan itu bukan berada di mobil mewah. Kebahagiaan bukan berada di rumah-rumah mentereng. Tapi bahagia itu sejauh mana dia bisa menerima pemberian Allah. Makè la 271 triliun. Makè la andi' 271 triliun, tapè mon atèna ta' narèma, tidak bahagia. Aro pas mondhuk polè, wa. La padâ èokoman. Mangkana nan sampèyan jhâ' du'aaghi pènter, du'aaghi dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Dinah makè ta' pènter. Dhigghâl è kanto makè la mondhuk dhing Al-Mubarak ta' lem-alem. È padâ remma jhâ' pan padâ ta' alem. Embu'en padâ ta' tao kèya. Iyâ la dinah ghân kenceng mondhuk, bisa sholat berjamaah, bisa ngajhi kètab. Ètonton bân kèyaèna, mayu sè apasa Senin Kemis, wa' duhaan. La wis cokop atapa pon ghânèka. Wah, kabbhi bân, bân mata. Kabbhi bân. Bân mon mondhuk dhâddhi apa ghu' lagghu'? Iyâ dhâddhi orèng. Iyâ makè asakola dhâddhi apa? Iyâ jhâ' rèng pagghun dhâddhi orèng. Bhender? Bâ ghulâ kan mondhuk. Mondhuk ghulâ 10 taon. Iyâ ma' dhâddhi orèng, yâ. Pacan sampèyan, mon bânnè pottrana kèyaè, enjâ' ta' kèra dhâddhi kèyaè. Engko'. Anan sapa? Jhâ' bânnè pottrana kèyaè ghulâ. Bânnè pottrana kèyaè. Ghulâ rèng Tisari. Yâ, yâ, non bâlu. Kamonè sampèyan la ka lao', pas bâdâ Karanganyar, pas ka tèmor, la tanya romana Emos, la tao kabbhi. Mon la tanya romana Kè Emos, la ta' tao. Jhâ' ghulâ bânnè kèyaè, bânnè ghulâ, Kè. Bânnè, bânnè kèyaè. Ta' andi' katoronan, adâ'. Sampèyan ma' ghilâ ma', sampèyan malè nèka kan ghulâ mon abhâta nèng jhâu nèng Madhurâ, mungkin ta' parcajâ. Sampèyan tatangghâna ghulâ mangkèn, la kasakan mangkat. Entar ka Jatisari, è kamma dâlemma Kè Musleh? Ta' tao. È kamma romana Emos? Tao. Jhâ' bâlâi ghulâ mon ghun masalah urusan tanè. La biyasa ghulâ ngèrèm ka Sabah, la lambâ'. Èpajâgâ orèng, pajâgâ orèng Arao bân embu'. Èpajâgâ ghâruwa, napa nyamana orèng Norap. La biyasa. Tako' teppa' ka bâgiyânna abâ', tako' bâdâ sè nyoddhul è dâjâ. Tako' èkèco' bân orèng. La biyasa. Ajâgâ orèng moppo padi, tako' apacaran bân sè ngasak. Ngala'an nasè' nyontèng, ro nyontèng, enga' kan? Wah, berri' nasè', berri' napa nèng è Sabah, ghuru. Èngghi nyontèng. Biyasa. Napa ma' ghulâ sampèyan ma'? Napa ghulâ ma' dus-todus? Jhâ' bânnè pottrana kèyaè. Alhamdulillah. Yâ, nèka mangkèn bi' orèng koca' kèyaè, ongghu todus, kèyaè. Todus abdhina ka'dinto. Abdhina saporana, ta' biyasa abdhina paju' toju' tek-juteng nèka. Biyasana pas toju' nyonglek, kèng abdhina ghering polana. Èngghi, yâ, sakèng ta' ghering manjheng kok. Nyamanan nganu manjhengnga. Iyâ, jhâ' rèng apidato, Bu. Wis, malar moghâ dhâr manfaat kabbhi. Mandhâr barokah. Sèra onèng sampèyan ta' pottrana sampèyan panèka pas dhâddhi rèng molja ghu'-lagghu'. Sèra onèng sampèyan odi'na pas barokah. Amin. Mandhâr molja'a, mandhâr baroka'a. Kebahagiaan dan kesuksesan itu dibuka lebar untuk siapa pun dan tidak memilih putra siapa pun. Tapi, bâdâ tapina rèya. Satu, harus sabar menjalani proses. Kaulâ mangkèn nèka tidak ansih menjelaskan ini kepada muslimat, tapi ini polana bâdâ pesantren, ma'lè mèrengngaghi trè-santrè sè bâdâ. Ngghi? Nèka harus sabar menjalani proses. Kaulâ mondhuk 10 taon mellas. Ngal-mabângal alamar pottrana kèyaè. Ma' pojhur ètarèma. Èngghi. Akhirnya èngghi, pojhur ètarèma. Dhâddhi si Bu Nyai nèka binè kaulâ. Dhâddhi tarèma. Sanè tarèma, mellas polè. Dus-nodusi. Jhâ' ta' andi' lako. Kèng ghulâ neng-enneng, neng-enneng ghulâ. Ghulâ neng-enneng nèka para rabu makè la èkoca'è orèng neng-enneng ghulâ. Tapè ghulâ tidak menjawab. Ketika kita itu dinafikan oleh orang, ketika kita diremehkan oleh orang, jangan klarifikasi. Jangan dijawab pakai verbal, jangan jawab pakai bahasa. Jawab pakai bukti. Alako jhâ' dus-todus. Alako lambâ' ghulâ, wuh, nompa' sepèda ontel. Ta' pas dhâddhi tokang pidato, sapa sè nyorowa? Jhâ' makè patabâr dâ' sendhâ. Di-budina pas paraddhu dhâddhi MC. Sia. MC ghulâ bilang. Untuk acara selanjutnyaèpon, ya, iyâ, rowa. MC. Pas di-budina ghânèka. Bâdâ orèng nangghâ' pangajiân, pas ta' nemmo penceramah. La jârèya pas buru. Torè napa sampèyan aceramah, masa ta' onèng. Pas ghulâ ngoca', ghulâ ta' toman aceramah, la ocol bâdâna ko. Iyâ, pas aceramah kènè, la pas ngèdhing-ngèdhing ka dulur. Arè, padâ-padâna. Di dunia itu ada hukum wajib. Apa? Berubah. Di dunia itu ada hukum wajib. Dhâddhi, mon neng è dhunnya wajib berubah. Maksudnya dâ' remma, abâ-obâ kabâdâ'ânna. Sè mèskèn mangkèn bisa ghu-lagghu soghi. Sè soghi mangkèn bisa ghu-lagghu mèskèn. Buktèyaghi dhisa kanto, orèng-orèng sè soghi-soghi lambâ', adâ' la. Bhender. Pangoca', "Aro lambâ' soghi, rowa." Lambâ'. Satèya. Adâ' la. Aro sè soghi, ro, satèya, ro. Aro lambâ' ro orèng ta' andi', rowa, kowa. Aro lambâ' ro orèng sè ta' bâsa-bâsa orèng. Satèya. Kabbhi ngakowa. Oh. Abâ-obâ nè. Sehingga dawamul hal minal muhal. Tetapnya keadaan di dunia itu mustahil. Jadi berubah, berubah, berubah. Ayo, jangan putus asa. Ibu-ibu, sè sampèyan mangkèn ta' andi', dinah tenang. Jhâ' du'ana dâ' iyâ, Bu. "Ya Allah, abdhina palancarraghi rejekkè." La, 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 la. La karè sakonè' bâgi'na. Ana'na bhâi. "Ya Allah, ana' abdhina mandhâr dhâddhiyâ orèng sè sukses, barokah." Malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè betul-betul orèngnga tako' ka ajunan, ya Allah. Lebur ka nabina ajunan. Soghi. Ta' arapa jhâ' makè ngoca' soghi. Jhât kodhu dâ' budi rèla. Bhender, bhender iki. Mangkèn andi' lembaga pendidikan mangkèn jhât kodhu soghi mangkèn. Buktèna apa? Pesantren-pesantren mangkèn buka usaha. Bâdâ sè andi' usaha aèng. Bâdâ. Akadhi Sidogiri. Jhâ' pondhuk cè' soghina. Madâ Sidogiri, cè' mandirina. Toko-toko è man-kamman pas tatemmo basmalah. Ghân nyamana bhâi ngajhâk ibadah basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghân nyamana bhâi la ngajhâk ibadah. Apa itu bukan dakwah? Marè sanèka bâdâ koperasi. Èngghi, koperasi. Marè sanèka bâdâ napa? Aèng. Napa mèrekka? Santri. Ghân nyamana bhâi la ngajhâk dakwah, santri. Keren. Jhâ' pon Habib Umar ghâruwa, "Masa' bâ'na jârèya todus sè negghu' tasbih?" Sè negghu' tasbih todus, jhâ' orèng negghu' HP ta' todus. Masa' bâ'na jârèya santrè, pas todus, ngabâlâ jhâ' aku santri. Jhâ' orèng laèn wa' sè alako ma'siyat ta' todus. Bhender? Wah, kodhu ghâghâ mangkèn dinah pesantren-pesantren ngèrèng, mulai berbenah diri. Papaddhâng mangkèn, ndak masalah. Promosiyaghi, ndak masalah. Karena mangkèn orèng alako ma'siyat padâ apromosi, iyâ mangkèn. Ngghi? Mangkèn alako ma'siyat padâ promosi, masa pesantren ta' promosi, ya? Enga' nèka nè, syuting. Media sosial endi? Embiyan è kanto nèka bâdâ multimediana. Syuting, pamapan, edit pabagus, share neng dunia maya. Karena dunia arè bâdâ tello' satèya la. Bâdâ duwâ', tello'an kennengngan nèka mana? Dunia nyata, dunia maya, akhirat, Pak. Bâdâ tello' mangkèn. Dunia nyata, rèya. Dunia maya, arowa la, Facebook, IG, arowa bânnya' kancana, iyâ. TikTok, bârâmpa netizen? Ghuru bânnya' sekian, pengikutnya sekian, sè noro' sekian. Ghuru bitong, Pak, kabbhi, Pak. Kèng bânnya' orèng mangkèn terlena di dunia maya sampai lupa ke dunia nyata. Bânnya' tatangghâna è dhunnya maya, kèng dâ' tatangghâna è dhunnya nyata. Dhâddhi mon matè ghu'-lagghu' dinah malè èosong bân Facebook jârèya. Lah, kalau kita tidak membuat organisasi seperti ini, kapan kita mau bergaul dengan dunia-dunia yang nyata ini? Padahal sè malolo ghulâ bân sampèyan apolong arè bân arè, yang dunia nyata seperti ini. Betul, ngghi? Kèng mangkèn bânnya' orèng di dunia nyata, orèng la ta' patè khusyuk, khusyukan di dunia maya. Apolong rèng kalèma padâ neggu' HP kabbhi, nondhu' kabbhi. Nondhu' kabbhi. Bâdâ sè berangkat ka Aceh, bâdâ sè berangkat ka Mekah, lèbât jârèya berselancar di dunia maya. Kèng nya'-bânnya'an rosak bân keluarga gara-gara la pas tatemmo bân mantan-mantan. Asalla ta' andi' nomer HP, Messenger. Ya. Asalla ta' andi' nomer HP, DM-an. Di budina pas tukar-menukar. Adâ' apa, pelengken, Pak? Rosak, mah, rosak. Reuni. Reuni ro kan dâ' iyâ. Reuni. Re itu kembali, uni itu berkumpul. Berkumpul kembali. Asalla hati yang berkumpul. Akhirnya, iyâ, pas bhâdhân jadi pas berkumpul. Rosak, pas mangkat polè ka pengadilan agama. Lah. Ah, dinah. Saporana, Kèyaè. Matora bâdâna ka'dinto, Kèyaè, matora bâdâna. Jadi, ini Pak Mudin, panjhennengngan Pak Mudin. Dan tiap bulan kan pasti bâdâ sè adaftar ka pengadilan agama. Bâdâ èngghi. Ah, rèya. Mudin adhâbu. Arèya. Tiap bulan pasti bâdâ sè adaftar. Allah. Bânnya' janda, bânnya' duda. Hai, pengumuman. Èdingngaghi ghâllu. Pertama, ada sesuatu yang halal tapi paling dibenci oleh Allah. Apa? Perceraian. Èsep ini, èsep. Ngètèk ngara, ngètèk ngara, ngètèk. Halal tapi paling dibenci. Dâ' remma mon jhâ' rèng Allah lè, Pak, yang membenci. Dan itu ternyata yang dibenci Allah, tidak yang paling dibenci Allah. Mon neng-enneng sampèyan terro ollè rahmat Allah. Sè nèser napa? Takdir. Pas ghâbây alasan malolo. Ma' pèsa, Bos. La takdir. Padahal ollèna DM, ollèna WA, pas takdir malolo nèser ka takdir. Akabin polè. Bâ, ma' akabin polè, Bâ. Takdir. Bâ, di-budina la temmo apèsa polè. La arapa polè takdir jârèya kèna. Pengumuman, kalau hanya ada ketidakcocokan, itu pasti. Kamma bâdâ rèng binè' bân rèng lakè' nèka akabin cocok. Cè' kèng ngangghuy ècok-cocokaghi. Bhender? Wah, cocok kok, wah, ghi' mantan anyar, ro. Tèngghu, ro, makè nompa' sepeda motor. Agonjeng, ro. Jhâ' nyangket tadâ'. Kamma sè mantan anyar? Nèka. Iyâ. Sakè' tabun dâlâ nèka. Sè pas nèka. Ghu-lagghu la andi' ana' sèttong la molaè ngalosot dâ' iyâ. Setrum la ta' patè bâdâ. Setrum lemmot. Sè la andi' ana' duwâ', andi' ana' tello', wah, bânnè tabu' sè tegghuwi. Napa? Bessèna, ro. Sè lebur, Bang, lan bâdâ jhâlân sè rosak, pas toron binèna. Toron binèna, kaloppaèn, pas terros ajhâlân. Tanana Pak Koroman, "Lho, dâ' emma tang binè?" Setrum, setrum. Terus, again dulu. Sabar. Ayo cari jalan. Cari jalan supaya panèka tetep bertahan. Ingat lo ya. Jadi perceraian itu adalah sesuatu yang paling dibenci oleh Allah. Nah, nèka, maaf saya menerangkan seperti ini karena nèka kaum muslimatan. Nèka mungkin mon problemnya begitu. Ghun anu sakonè', tang lakè ta' toman, jhâ' bâlânjhâna cokop, ngarèya-ngarèya. Iyâ bâdâ remma, mon jhâ' la bâgina dâ' iyâ. Èpadhâddhiyâ Raffi Ahmad, Sultan Andara, mellèya jet kèya. Mellèya jet pribadi. La dinna arapa jhâ' rèng jârèya wat-kowat na' nangghâlâ. Pas soro mellèya jet pribadi. Dinna nangghâlâ terasa jet pribadi dâ' iyâ. Nyaman. Polana ta' kowat mellè sepeda motor, PCX, paghun tarjâ'ân manono rowa. Iyâ, din, jhâ' la jârèya dhi'-andhi' duwâ' bâdâ remma. Nompa' sepeda ontel, iyâ, ontel bhâi. Alhamdulillah, mesra kaya Gali dan Ratna. Neggu', iyâ manono. Jhâ' tako' labu rowa. Sè lakè', alhamdulillah, ta' ècapo' panyakèt asam urat, jantung, apa, ojhâng manono. Sandhâpa ka roma ngakan nikmat, jhâ' la lapar. Nyaman. Dâremma-dâremma mon nga' nèka, legghâm sampèyan pèkkèrra. Tapè sampèyan bilâ langsung korang, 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 tidak pernah bersyukur, apa yang akan terjadi? Èwat-kowattaghi. Napa bhâi mon èwat-kowattaghi, lemmes. Iyâ, lèca. Jhâ' mon lèca ngaku lè, sakè' mon. Kèng èwat-kowattaghi. Kan ta' seperti biasanya, ghulâ biasa manjeng nga' nèka. Ta' èwat-kowattaghi. Iyâ, kèng sè pentèng kor la bisa beraktivitas begitu. Mangkana sampèyan jhâ' atolèyan ka madâjâ, malao', mabârâ', matèmor. Apa la neng-enneng. Madâjâ polana nyambi mobil. Wah, mobil lagi, yâ. Wah, mon bâdâ rèng mellè mobil, la ceremmet. La sakè' tabun. Wah, kram, kram perut. Aduh, apa ma' mèkkèrra ghânèka, sampèyan? Empon, empon, empon. Èdu'aaghi, yâ. Dâr lancar rejekkèna kabbhi. Dâr soghi, yâ. Ta' jhân nyaranyèng. Kèng soghi sè dhâr-bhendhâr dâ' remma. Alako, atahajjud, aduha, ma'lè baro. Arè soghi dhâr-bhendhâr, sènga', jhâ' nyepseppan dârâna orèng, ma'lè ta' alangngoyan neng songay dârâ. La mabudhu' pèssè manono. Sedot dârâna orèng jârèya malolo. Paènga' vampir empèyan. Di-budina bâhalang è songay dâ. Empèyan makè soghi itu berarti kaya di atas penderitaan orang lain. Dâ' la. Sampèyan ma' ngoca', "Ma' dâpa' ka tang otang ma' kaèrè ko." Yâ, jhâ' rèng ollèna bâdâ, yâ pola mè' ollè pendhânan. Ta' ollè pendhânan, yâ berarti, yâ dâ' ollèna pangajiyân. Bârâ' ghun, bârâ' ghun bur-lèburân. Yâ bârâ' ghun terro tao ka orèng, ah. Molaè bilân ghun tatemmo neng YouTube. Satèya la tatemmo ka orèng. Iyâ, iyâ orèng. Iyâ, iyâ la. Rèng la tao torè molè. Wis, lanjut. Sia. Kèng sanèka, boleh saya bicara? Èdingngaghi. Bismillah. Ghulâ mator, maaf kalau menohok ke dalam hati. Biyasana, mon bâdâ jam'iyah muslimat nèka, lebur dâ'-adâ'ân malolo, wa. Ompama pas acaran mingguan bân rebbhuwân. Aro lè Rebbhu berikutnya, Rebbhu berikutnya, Rebbhu berikutnya. Ta' entar bân, Pak. Rebbhu berikutnya ta' entar, Pak. Bârâ' ghun dâ'-adâ'ân, ro. Anu, jhân bâ' satèya bâ'. Apa, kok? Bâdâ seragam anyar, entar polè. Arapa polana? Seragam anyar. Entar polè, adhu, lenap ngarenap. Jilbab, ya Allah. Aber-kebbher. Yah. San dâpa' ka muslimatan, ustad nerrangaghi pagghun. Terros, seragam la ngamolaè laju polè, sengka sè entara polè. Bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah. Torè, la salèn bhâi. Pamangkèn nèka paè pakompol. Sapa sè ngèsènaghi Musleh? La entar polè. Paè tanya'aghi, "Pak, bân ma' abit ta' entar?" "Ta' patè nyaman bâdân, ko'." Iyâ, bâdânna bân tè-atèna parappa'na ta' nyaman. Ayo sè istiqomah, ghi? Orang istiqomah itu pasti mulia. Pasti mulia. Embiyan mon andi' lako, jhâ' dina'aghi malolo lakona. Tekuni, tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi maisha bagi kita. Embiyan la jhuwâl rojhâk, la toghuwi rojhâk jârèya la. Makè sè laèn la jhuwâl pentol dinah, la rojhâk, jhâ' ko' taona rojhâk. La dinah paju, la ta' paju rojhâk. Bhender. Pettès la pettès. Tellasan bâjâna kalambhi mapan, bâgi orèng ghi' mellèya, mayu. Barokah ghânèka. Haitsuma tastaqim, yuqaddir lakallahu najahan fi ghabiril azman. Gimana saja kamu istiqomah, pasti kamu akan menjadi najah. Najah, sukses dalam semua zaman, sukses. Bâjâna morok, lebah morok, makè lèbâr patabâr. Pola sampèyan jhâ' dhâddhiyâ DPR, la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. La morok. Mon mampu ya atorè, mon ta' mampu la morok sè la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Pola anu kèyaè sampèyan, jhâ' entar ka anu, entar ka molaè dhâddhi la tor morok. Sukses. Sukses. Embiyan makè lakon nè' kènè', bâdâ rèng mellè, la tadâ' rèng mellè, la toghu. Makè orèng lèbât-malèbât, molo ta' lemmel, toghu. Dhâggi' bi' orèng, bân malè toghu malolo jhâ' rèng mellè jhâ' sakonè', iyâ pola mè' ghu'-lagghu', pas nyepper, wah. Iyâ pola ta' nyepper satèya, pola nyepper lagghu' la toghu. Aro barokah, ro. Barokah. Iyâ mon ta' sabbhârân. Iyâ ta' bisa. Èjhuwâl tokona, Pak. Èncan mon alako rèya sukses, ngallè polè. Jhuwâl polè, ngallè. Di-budina dâri mobil sè mapan, terro jân ngènè', jân ngènè', jân ngènè', jân ngènè'. Dhâddhi sepeda ontel, Pak. Jhâ' ngallè malolo. Bâdâ tadâ'? Ambuwi. Sè atanè, nè pa'-bapa' nè, ya, sè atanè panjhennengngan. Ayo, tèngghâl, pon. La, lando. Ta' mangkadhâ ka mana? La, tin, bâdâ. Ana'an pola sukses ghu'-lagghu'. San sukses sampèyan, mèlo ro'om, apa bapa'na? Aro ana'na pan anu, ro. Sia, sukses, Pak. Anggen nèka, insyaallah. Kaulâ berharap ibu-ibu nèka melahirkan generasi-generasi unggul ghu'-lagghu'. Siap, ghi? Siap embiyan berubah? Ayo berubah. Embiyan mon ibadah, apa yang sampeyan mampu lakukan. Embiyan mampu istighfar, ndak mau baca Quran, karena memang sampeyan ndak bisa baca Quran, ya monggo istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lagi nèka lèlèr-ghulèr. Sampeyan ndak bisa baca Quran, sampeyan lebih seneng baca sholawat, sholawat sudah baca. Ndak usah, sudah ndak usah pindah-pindah. Lah sholawat. Bâdâ corona, tadâ' corona, lah sholawat. Bâdâ lèndhu, tadâ' lèndhu, lah sholawat. Jhâ' rèng bâdâ corona sè maca sholawat. Coronana èlang, èlang bân buat sholawat. Oh, males, oh. Salan andi' masalah, wah, posang. Bacaan ponapa sè mandi? Ya, tadâ' sè mandi, mon ta' tao maca. Èngghi. Padâ mon sè nèka, mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek. Di-budina san pelengngen, pas ta' ngènom bodrek, ghuna wirid. Mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek. Iyâ, pas jân pelengngen, jân pelengngen. Anapa? Bodrek kèta ènom. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Saya punya ijazah. Ollè berapa menit, ya? 45. Kurang 15. La temmo jhâ' ghering, ko'. Bâdâ rèng ghering èpaksa dâ' iyâ, kana'. Anu, tega di kau. Nah, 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 nah. Ya, orèng apa rèng dinna'? Ghulâ andi' ijazah, siap ngamallaghi? Siap. Èberri'na sè modâ bi' ghulâ. Mon ta' siap nèka sampèyan kèng sara ghâllu. Èngghi? Berri'na sè modâ, bânnè, "Bacalah surat Yasin dua kali," ta' kèra bâca jâ' bân. Bân nakal polana. Bi' ghulâ berri'na sè modâ. Siap, ghi? Sih, nyaman. Empèyan maos ghârowa. Sholawat sè cè' ghâmpang, ro. Sallallahu. Oh, langsung hafal. Mon ta' ngamallaghi rè sara. Sallallahu ala Muhammad. Ayo baca. Tapi hu-nya jangan sampai dibuang ya. Ghulâ ijazahnya begitu. Bukan sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Enggak. Hu-nya jangan dibuang. Sallallahu ala Muhammad. Berapa kali, Kiai? Kok ta' ngoca' berapa kali? Terserah. Mon dâ' iyâ rè ghi' ta' maca kan sara ghâllu. Mon sampè' baca 1000 kali, wuh. Iyâ, Pak. Terserah. Jenengan mau 100, monggo. Jenengan mau 30, monggo. Jenengan mau satu kali, monggo. Tapi kalau satu kali, mohon ditartil. Sallallahu ala Muhammad. La, la, wis marè la. Salah, Pak. Sallallahu alaihi Muhammad. Salah nèng sèttong, Pak, ghun enga' kelap. Jadi, sallallahu ala, sampai diserap gitu loh. Diresapi. Sallallahu ala Muhammad. Atau, nah, beri atau, Rebbi, kok. Ghulâ ijazah laèn nèka. Atau baca sholawat seperti di dalam sholat, tapi sholawatnya khitab. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walau hanya satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Apalagi agak banyak. Marè empèyan, setelah banyak baca sholawat itu, langsung matur jenengan sama Rasul, "Nabi, mohon doakan saya." Kaulâ jhâ' napa-napa, napa, "Mohon doakan saya." Dârma, bisa? Bisa. Tapi kalau sudah sepuh-sepuh kayak jenengan, jhâ' la mènta rejhekkè malolo, langsung ana'na candhek. "Nabi, mohon doakan anak-anak saya, semoga menjadi anak soleh-soleha, sukses dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, terutama yang mondok di Al-Mubarak," ompama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Itu bacaannya. Mon èlaguaghin. Mon ta' èlaguaghin, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Apa polè pas sampèyan maca 1000. Oh. Arè, kok ta' nyoro, lho. Polè ta' ghighir, bân. Apalagi sampean sampai baca 1000. Sampean baca 1000 dalam sehari semalam. Orang baca sholawat 1000 kali sehari semalam, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Dia itu tidak akan pernah diizinkan oleh Allah untuk mati sampai dia melihat sorganya. Amin. Jadi ketika mati langsung ngataowi sowarghâ. Dhâddhi makè ètajâ' nyabâna sakè' orèngnga. Karena maaf ya, sakaratul maut itu, sakaratuhu ka'dinto asyaddu min thalathimi'ati darbatin bisayf, lebih parah daripada ditebas pedang 300 kali. Ngetek, ya. Tako' sama aja. Lebih parah daripada 300 tebasan pedang. Dos, 300. Cè' cocok duri bâlâ nyok-nyok. Nèka tello kalè, ètebas pedang 300 kali. Tapi ketika jenengan melihat sorga, keindahan sorga, kenikmatan yang ada di sorga, maka kemudian terlena terhadap pandangan itu, akhirnya dicabut nafasnya, nyawana, kayak dicabut, ka'dinto ta' èghâr sasakè'an. Kenapa? Perasaan merubah keadaan. Ngambiyan nè, jhâ' ma' pernah, jhâ' paè-keppaè. Ma' pas adântè' embiyan jhâ' paè-keppaèyan. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Karena embiyan senneng, senneng makè la sowab, ta' èghâressa. Padahal la bârâmpa kalè paè-keppaè jadi boleh ghellâ'. Tapi berbahagialah Anda semua. Sesuatu yang menurut kita itu sangat remeh, bahkan menjijikkan, tapi dibawa untuk ibadah, nilainya tinggi di hadapan Allah. Buktinya apa? Ketika bulan puasa, "La khulufu famis shaim indallah, atyabu indallah min rihil miski." Bau mulutnya orang yang berpuasa itu lebih harum di sisi Allah daripada minyak misik. Tapi menurut Allah, bânnè can rèng kanto. Dhâggi' pas rèng kanto pas ngoca', "Belum beli minyak misik?" "Belum." Hah, mabu' pas sampèyan. Tapi menurut Allah, coba, sampèyan kan haid, ngghi. Siapa yang tidak jijik sama darah? Bâji'. Darah itu menjijikkan. Tapi haid itu, orang yang haid dianggap beribadah. Buktinya apa? Salatnya tak usah ten iqadha. Engko' haid 10 arè kok ngodho' salat 10 arè? Kan tidak. Tapi hanya puasa yang harus diqadha. Kan begitu kan? Dianggap ibadah. Jhâ' rèng embiyan ta' abhâjâng bânnè kèng karena ta' abhâjâng. Kèng karena sampèyan pajhât bâkto ghânèka ada pencegah untuk kita salat. Apa namanya? Haid. Haid itu panas. Kalau dalam kitab panas, darah yang keluar dari rahim perempuan dalam keadaan sehat, panas. Panas apa? Kan ngo'-merongo' mon rèng haid. Dâ' bhendher orèng. Mon la dinna' la campor, iyâ. Haid, rowa. Emosinya itu loh, meledak-ledak, betul? Arapa polana? Mandiya sengka. Anu, papolè res-deres aja ya, kok. Wah. Ma' onèng, ya kok kèra kan ta' andi' binè, Bu. Engko' rè ta' jomblo. Jhâ' mon bâ'ân, Bu. Engko' andi' binè. Dhâddhi la tao, kèrèng ngo'-morongo'. Apal ko' la, labit sè akabin. Ya berarti mon la ngo'-morongo', duh, la haid palèng rè. Tanya ghulâ, haid? Èngghi, Bu, adâ' rè la. Lewat, berarti sampèyan pèkkèrra ka kasem, ya. Padahal jhâ' ongghuwân. Jadi, adâ' la. Maksudnya sèttong la abâ' ya kodhu noro' haid kèya. Harus menahan diri dari godaan setan yang terkutuk. Sè nomor dua, harus sabar menahan diri juga. Kenapa? Pasti murah. Ya, maksudnya, lesu tuh dong. Anapa kadhâng pas dilep, ghi? Sakè' tabu' kan, mata gel-pegel. Sè lakè' mon ana kopi dua, wuh. Pas bâdâ tamoy jâ ta' bhâjâ, ro. Kol 10 malem bâdâ tamoy, ya, ghâbâyaghi kopi. Wuh, ta' èberri'na kopi marèn pas nganoaghi areng ta' toko man. Tapi sampèyan ketika itu sabar, itu pahalanya luar biasa. Yang malarat sè sabar, sabar dimma. Bâdâ orèng nyama Muhammad Sabar. Bhender. Sè bânnya' rè pas ngo'-morongo'. Enjân sè lakè', duh, la ondhem polè. Biasa, biasa. Mon haid nèka. Ngakè nèka mon. Mon lakè'an, alhamdulillah. Adâ' haid. Kèng pasa'an ampo haid-haid mendadak. Ngarè' padi la haid pon. Aduh, ya Allah, mopo padi haid pon. Ajemmor padi haid polè. Adoser haid pon. Pokok haid malolo. Jhâ' sabulân bhenteng. Pas tellasan temmo socce mendadak. Ya Allah. Tellasan socce mendadak, orèng asolat berjamaah ka masjid. Jhâ' noro' solat kèya. Enjân malaèkat jhâ' pas songsang ta' katongan. Mon can sè atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Padahal itu takbir kemenangan. Menang apa jhâ' ghi' ta' perrang? Haid malolo. Ya, kadhâng binèna syuting, bârâmpan ngakan è dâpor. "Ya, ya, rè, rè, rè," èkowa. "Ya, rè, rè," buru. "Ya, rè, rè, ta' nemmo pasar," èkowa. Ya Allah. Binèna pas ngoca', "Iyâ, pas ko' kadhibi' rè, iyâ, iku." Dhâddhi ko' dâ' kancana pas adâ', iyâ, ngakan ghi. Nyaman jârèya pas tono reng-bhâreng ko' lagghu'. Mon pas neng-neng pas ngoca', "Semoga masuk surga bersama Nabi." Ya, ta' apasa. Pas malaèkat pas adhâbu, "Pret." Ambu, ya, ambu. Dina sè ri'-bâri'na bâri' la. Dumalemna, dumalemna. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Pasa'an dâteng, dhâr alhamdulillah, dhâr ta' haid, ah. Lakè'an dhâr. Ampon, ma' èkèrèm bân, Bu. Mara, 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 bân sè sala. Ma' èkèrèm, mara. Oh, mon ta' èkèrèm ka bâru, ngghi, kok. Antikal, antikal, ghulâ ta' nyinggung. Ngabâlâ. Yâ, empèyan atoro', èngghi ta' atoro', èngghi. Sampèyan ma' ngonjhâng Muslim. Masa mon apidato pas ghâjâ malolo? Jadi ini harus ada penekanan, ada basyira, ada nadhira. Basyira, penekanan, apa napa? Memberi kabar baik. Nadhira, memberikan penekanan. Sè sala malè loros. Pola mè' abhâreng bân hidayah Allah. Ana qari, anta sami, wallahul hadi. Saya hanya menyampaikan dan membacakan. Anda hanya mendengarkan, tapi Allah yang akan memberikan hidayah. Musleh tidak punya hidayah, Musleh hanya menyampaikan. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Tugas kami hanya menyampaikan, hidayah terserah Allah. Dituru' dan tidak dituru', terserah. Ya, ètoro' ta' ètoro', ro, ora. Ètoro' ta' ètoro', terserah. Dituru' tidak dituru', terserah. Bina, polè marèna akhèr katuru'. Katoro', Pak. Cèr-cèran nèng romana, adâ' apa ta' ètoro' sakan. Ya, akhirnya, dâpa' ghu-lagghu. Ya, bânnè ghun, karena tidak dituru'. Ya, dituno, Pak. Dan dipupu. Adâ', Pak. Lembu, Pak. Alhamdulillah, dâpa' sajjhâm la, yâ. Alhamdulillah. Allah, Allah, Allah. Alpo aku. Kèng ollèna jhâ-kajhâ, yâ, bânnè kèng anu, yâ. Kèng ollèna jhâ-kajhâ. Berapa taon sè ngonjhâng? Sapa ngoca', kemma sè ngonjhâng, kong sè ngoca' berapa taon? Mara, taruh ollè berapa bulan biyan sè ngonjhâng? Jhâ' bânnè taonan, jhâ' noma'an, nona. Mangko' èkennèng petenna. Arè pas salan, bâ, engko' sè sala arè, Pak. Tadinna arè ngampong mala pola. Engkè ghi' akopèng apa engko'? Mon sè ngonjhâng ataonan sè dhâggi' malem. Kèng laèn, bâ, ngampong pola bâdâ, pola bâdâ, dâ' iyâ rowa. Bâ, ngonjhâng ollè 3 taon. Engkè ghi' akopèng ra. Wah. La, ah? Adâ' remma? Arapa, Cang? Sabellâ 3 taon. Yâ, dinna'. Mon burung, paburungnga. Sampèyan sè ngonjhâng. Bârâmpa taon? 2025. Ta' la taon dâteng. Iyâ. Ter ghi' odi'. Ah. Ghulâ ri'-bâri'na la temmo la robbhu, la sambi ka rumah sakit. Dokter sampè' tapok ghulâ pèpè panjhennengngan. "Mas, Mas, bangun, Mas." Mas. La ta' patènga. Kadar gulana drop la karè 70. La adâ' la lemma. Apa? Alla para' karè fotona. La para' karèya RIP. La para' èghâbâyyaghi RIP la. La para' atamba, aku la ri'-bâri'en anona, titella, ALM, almarhum la. Apa, Pak? Bâpara. Kèng ma' ghi' burung, yo. Alhamdulillah, mè' ghulâ sanggup tolos. Konjhângan ghi' bânnya'an. Oke. Opo, kajâ sè a-WA dârina acol-col. Oh, semua col-col polè. Ngabâlâ lokasi dâlâ ta' ètemmo kalèn. Lokasi anu kadri kasihan, enjâ' ma' duh bârâmpa kalè ya' lè kabâlâ polè. Arè tako' ta' entar ngararè tan. Enten entar selama ghulâ ta' infus. Ghulâ mon infus maso' rumah sakit, patong-protong abân infus dâ'. Bâdâ sè ghighir ri'-bâri'en, karna ngonjhâng lèlè 3 taon, ghulâ ta' hadir karna bâdâ rumah sakit. Ghulâ sè ngonjhâng 3 taon, bâ kok mon la matè. Emosi orèng. Udah ada emak ajan ghulâ. Dhâddhi bâ orèng pas ta' èbâghi ghering sakalè. Pas ta' èbâghi, mangkana orèng ngonjhâng. Tèghâl pon, Kèyaè, ta' napa. Bâ abit nèka, Pak. Mon molotan sampèyan. Tèghâl pon. 2031. Nèka Prabowo aghântè polè, tadâ', can. Apa tèghâl pon tolès, ya? Ghulâ ngoca'. Mon bâ matè dâlem, apa? Mon ta' ghulâ matè kadâ', empèyan matè kadâ', can. Tadâ' bi' ghulâ, pokon tolès, ya. La jârèya. San la dâpa' kok bâ ghering, bâ ghighir. Ya Allah, ya Allah. Begitulah lika-liku penceramah. Mangkè Kè Kholil Yasin padâ, ghuru. 2034 bârâmpana. Ah, pan sè ngantos. Ah, ngantos napa? Bâ ngonjhâng, ah. Adâ' la, Pak. Adâ' la tamè la, Pak. Duh, ghi' karè tello', Nyè. Dâmma can marèn? Semboro. Semboro, Kesruni, Pakajatisari. Langsung molè ka Madhurâ, pagi lagghu' kol 8 Sampang. Dhâddhi pas ta' tèdung rè ghi'. Nah, ya bâdâ remma'. Pong-pong bâdâ sè ngonjhâng. Jaga, jaga. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lar moghâ rajâ barokana, lar moghâ rajâ manfaata. Punten, Kèyaè ajunan, Kèyaè, du'a abdhina abidhâtowa. Ajunan sè adu'a, kèng abdhina terro mèlo barokana ajunan. Mandiyân sè seppo, Kèyaè. Punten, mandiyân sè seppo. Èngghi, mandiyân sè seppo. Untuk doa kami, ini ajunan, punten, ngghi. Ya, mayu. Mon korang, mayu ka Semboro. Wah, demo posang karo tuan rumah. Ya, duh, dâri dimma'an. Berkat ta' cokop. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.